Madam Dine. Mr. Jambwe, I'm not playing games. Naneso madam zama games sindita. Kumano madam, kuliza drama zisimaona nkobe. Marichani? Akutitu anthu ankobe ngati mbewa afi. Sitingalemerewa. Komanso ndalama ndesi kukhalitsa mthumba. Amakuna mizani. Chuma cha munthu chimakhala ndi ma stage atatu. Anthufe timabadwa, timakula ndi kukalamba. Ndezigwizana bwanji ndi zachuma. Ma stage onsewa munthu umafuna kukhala wokonzeka. Everyone has a financial timeline. For example, from birth to age 25, we learn. From 25 to 60, we earn. And from 60 to 80, we spend. So to be successful in your financial journey, you have to follow 3 stages. The planning, the execution, and the end game. End game mwe. End game. Zama game. Inakunganda maticha. Amwe. Ife ndesugulu nathaira pa window. Mora makamba madam sijibamva uloka ngono. Komano. Ndavanga rekodi mukanthu aka. Kamwana kanga kamava chisu. Kakandira nthauzira. See, there's no one. Ndikwesa kuganiza kwa bebe chichonse cha nzeru chobwera mutono. Ayimbile ni phone. Phone ndayiwala ku office. Hello? Sam? Hello, sir. Why are you not in class? No, you are not lecture. No. Come to school today. School ilipo. So bano iwe? Ndakupha master. Madam, kodi munthu ngasamale bwanji chuma? Okay, so you need to have assets. I'm talking about fixed income, property, stock market shares, and alternative investments. Madam, sisini kumfa. Fixed income is like a piggy bank. It's safe, but with little interest. Wamva iwe? Sizokumbira ndama pasa sendama zimakhala ku bank. Stock market is like a tree because it grows. Ndekuti chuma chitengati ulimi. Yet? Eya, mlimi amasankha mbewu, amathirira, kenaku amadikirira kuti akolowe. You do the same by investing in property and alternative investments. Madam, tidakaliana kale. Ifeyo tizamba zama plan amene oti tikamaza funa siya ntchito. Iwe ndine mwana nida. Yamba lupanga plan. Ababa pale anthu atatu. Chikondi tafika ndi Pascal. Madam, ine ndikubalalika. Kodi 21 million kwachayo. Komanso 197 million kwachayo. Akuchokera patipo. Ababa Chikondi akusunga 600,000 pachakechi. Ndiye from zaka 35 to zaka 70 adzakhala kuti wasunga 21 million. Koma madam, apopo 197 million yu akuchokera kutiko. Siza juga atu izi madam. Imeneyi ikuchokera pa interest ndi phindu la ma investment ake. Zikumveka Kumbuyoko. Ine ndenda mwetsa ndili moto. Class dismissed. Norian. Your snoring was too loud. Keep it down next time.